Sidna Ɛisa yuɣal s teflukt ɣer ugemmaḍ n lebḥer, innejmaɛ-d daɣen lɣaci ɣur-s mi yella rrif n lebḥer. Yiwen seg lecyux n lǧameɛ, isem-is Jayṛus, akken kan i iwala Sidna Ɛisa, yeɣli ɣer iḍarren-is, ittḥellil deg-s irennu yeqqar-as: "A Sidi, di leɛnaya-k, yelli tettmettat. Ddu-d yid-i, sers ifassen-ik fell-as iwakken ad teslek, ur tettmettat ara." Sidna Ɛisa iṛuḥ yid-s. Atnaya usan-d kra n yergazen seg uxxam n Jayṛus, ccix-nni n lǧameɛ. Nnan-as: "Yelli-k temmut, ur ttɛettib ara Sidna Ɛisa." Lameɛna Sidna Ɛisa mi yesla i yimeslayen-nni, yenna i ccix-nni: "Ur ttaggad ara, amen kan." Yekcem ɣer uxxam, yenna-yasen: "Iwacu lhul d imeṭṭawen-agi? Taqcict ur temmut ara, teṭṭes kan." Stehzan fell-as, dɣa yessufeɣ-iten akk, yewwi imawlan n teqcict-nni akked tlata-nni inelmaden, yekcem ɣer texxamt anda tella teqcict-nni. Yeṭṭef afus n teqcict-nni, yenna-yas: "Talita kumi", yeɛni, a taqcict, kker. Imiren kan, tekker-d teqcict-nni. Sidna Ɛisa iweṣṣa-ten ur ttɛawaden i yiwen ayen yeḍran. Dɣa yenna-yasen: "Fket-as ad tečč."